Гьанже халабеха, диналъул вацал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьадин тӀадкъан руго, васият гьабун буго руччабазул. Гьанже гьагъа руччаби кьабула, рухула, кин абилеб, безерлъун гъозиегун вукӀунев бихьинчиясул щиб уровень букӀунеб гъосул? Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, васият цӀунарав чи ищев? Доб аварагас жинде гьабураб, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, васият гӀакса хӀалтӀизабулев чи ищев? Гьаб буго, диналъул вацал, унти гӀамлъиялъ бицунеб жо. Саламатавила кколев чи ватула, жиндаса чамали соналъ гьитӀинай гӀаданги ячун, гьагъайгун эхеде регӀел бахъун. Гъолъила ха, типа жиндир рагӀи къотӀолила абула, кинали букӀунила. ГӀиси бикъиналха, рикӀкӀунел цин проблемаби гурел. Гьагъал жал сабаблъун чӀужу инжиталула ватул. Нагагьлъун гъой инжитай щванани, диналъул вацал, гъолъухъ гӀенеккизегин гъов вукӀунев. Гьагъа бечекин букӀуна, гӀаклада хаду-хаду. Цинги гъоб гӀемер бихьараб жойин гъоб. Амма цо дагьай лъикӀай чӀужу кканани, гьасда ккола жуго цинги цо кинабниги караматалги кашфуги бугев чийин гьав, цинги гьасухъ гӀенеккизе кколел сахал. Гьав Аллагьасухъ гӀенекканани, гьасухъ чӀужуги гӀенеккули. Гьав Аллагьасухъ гӀенеккананиха, гӀенеккичӀонани, гьасухъ гӀенеккуларо.